Dale. Ya no, ¿dónde se me echó mi vicio? Ya queda donde se me echó mi vicio. ¿Las coronas? No pasó nada, güey. Aquí están acá. Cuidado, guacho. Mira esto. Aquí tenemos que ir cuidado. Ya no se nada que buena está la hora. Vamos para atrás, guacho. Vamos para atrás. ¿De qué hora están diciendo? Ah, están corriendo más para atrás.